Nyob li tam sim no ces peb hlais cov puv hub no na yom. Puv hub no ntuj los los nag na, hnub no ntuj tab tom pib los nag ces yuav muab hlais los yuav yuav thiab no ces muab ib qho no hlais coj mus rau lawv na yom, vim tias zoo nkauj kawg tab sis lawv tab tom pib los nag na. Tab tom pib los nag ces hlais ces muab lwg qhov daj daj no tawm ces muab ntsim zoo no ces khi ib pob ib pob li no na. Ces yuav coj pais tsaug na, muab thaum koj hlais tau ib thawv li no ces yuav nqa los mus tsaug. Zoo nkauj tab sis lam muab tsaug kom txhob paug kib hnyiab na yom. Ces thaum de laib cov zaub xev, cov no yog cov zaub dub yom, cov nplooj ntev na, cov black kale na, cov black kale na, no ces rov qab txog caij ua cov no ces peb rov qab pib ua cov no. De laib zoo nkauj tab sis coj los tsaug ib lwm thiab yom. Tsaug kom nws ntsuab ntsuab thiab tshiab tshiab thiab ho txhob ntsws vim tias peb ua laib ces cov tswv tseem tsis tau txog caij tuaj thauj na. Tsis tau txog caij tuaj thauj ces koj yuav tau tsum muab tsaug zoo li no ntim cia kom nws txhob ntsws thiab. Tej thaum peb ho nphoo nphoo me ntsis chiv rau ces nws ho paug paug tej nyuag quav qaib tej ntawd yom. Ces peb muab tsaug kom txhob muaj khib nyiab thiaj zoo nkauj. Yog leej twg yuav cov no ces lawv cia li coj mus muag lawm xwb yom, peb tu zoo nkauj tag zog na. Yog leej twg ho nyiam ho coj mus ua tes kom loj zog los sis me zog ces lawv mam coj mus ua xwb os, yog tias lawv tsis ua li ntawd ces lawv cia li coj mus muag li no lawm xwb. Ces peb ua zoo li no tib si rau lawm na. Kuv tsis paub lwm tus, tsis nyob li ntawm kuv ces kuv yeej ua tu zoo li zoo no rau hauv thawv ces yog tus tswv ntawd ho xav coj mus kho li cas ntxiv ces nyob ntawm nws xwb os. Yog nws ho tias nws tsheb yog peb yeej ua zoo ces nws coj mus khaws cia tub yees txog hnub muag ces coj mus muag xwb yom. Ces peb tsaug zoo li no tag zog li na tam sim no na. Ces koj yeej tsis tas lawm, tsaug tom vaj tom tsev li os. Yog kuv cov ces kuv yeej tsaug zoo zoo li no lawm na. Ces tsam no kuv thiaj coj pais ntim na yom. Yuav muab ntim rau hauv lub thawv li no khaws cia na. No ces yog ib tug tswv nws yuav na yom. Tus tswv nws yuav ces li ntawm 40 yom, 40 pob nyob rau hauv ib thawv no. Ces muab coj los ntim cia na. Suav zoo ntim zoo li no cia, chim txog caij ces lawv tuaj thauj xwb. Thaum yus ho muab nws ntim laib no lawm no ces yuav pais nrhiav ib co newspaper los sis cov nees xwm phim no yom, cov nees xwm phim no coj los npog rau na, kom nws txhob qhuav na, nws zaub thiaj tsis ntsws na, thiab koj cov zaub thiaj li cua hlob hlob ces thiaj tsis qhuav tsis ntsws na. Ces muab npog li no cia na. Tau no ces yuav los mus khi os, khi cov zaub sour beef los sis cov zaub qab ntsev no mas ntawm kuv ces kuv hu li ntawd na, rau qhov cov zaub no mas nws muaj tso qab ntsev tsawv tsawv ne yom. Thaum koj muab hau laib siav siav los ces nws cov kua qab qab ntsev os, qab ntsev li kua muag li ntawd na. Ces muab khi zoo li no ces nws khi laib ib pawg li no ces mam li npaj muab ntim na.